Чоғархы Паза аалның кӧрімен мына пу наа пӱдірілчеткен имнег туразы чазапча. Наа ФАП-ты 2017 чылның ноябрь айынаң сығара пӱдіріп пастааннар. Прай тоғыстар республика кӱзінең иділче. Бюджеттең 15 миллион салковай пирілче. Пӱӱнгі кӱнде тураны хырына читіре сығарыбысханнар. Амды істіндегі тоғыстар парча. Оларны кӧрерге Пазадағы аал чӧбінің пазы Светлана Майнагашева кӱннің сай кил парыпча. Сағам тудығлар чоғыл. Имнег туразы пӱӱнгі синнерге килістіре иділче. Пеер наа тиріглер алыларлар. Наа тураның ибіркі чирі прай иптел парар. Ам істінде матап тоғыстар парча, идӧк отоплениені идібізерге халды, и тастындағы тоғыстар пістің мында брусчаткадаң салыл парар, и, ниме, ограждениезі тимірдең прай турғызыл парарға кирек. Пӱдірігҷілер тоғыстарын кӧрілген пӧгіннер хоостыра апарчалар. Наа ФАП пу чылның декабрь айының ортазынзар чуртасха киріл парарға кирек. Ӱгренчебіс пу, ниме, полысчаң кізілерге паза правительствоға, пістің Хакасияның республиканың мындағ чахсы тоғыс алып парчатханы ӱчӱн. Наа ФАП пӱдіріл парза, мында тоғынар фельдшер парох. Аннаңар Чоғархы Паза паза Хонҷых паза Пизі ааллардағы чуртағҷыларға имнег полызии толдыразынаң пиріл турар.